Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni a sim lungdamna Lai Siangtho John a lian 15, a neu 9 pan 11na sungah Topa Jesu in ah, Pa in kei hong it bangin keimah in note kong it hi. Ka itna sungah om un. Keimah in ka Pa thupiakte zui-a hong itna sungah ka om mah bangin note in ka thupiakte na zuih uh leh ka itna sungah na om ding uh hi. Ka lungnopna note sungah a om theih nadingin ahi zongin, note lungnopna a kicin theih nading ahi zongin, hih thute note tungah kong gen zo hi, ci-in ah Topa Jesu in ah itna tawh thu kimanna thu le lungnopna, lungnop kicinna, amah a neihnate eite tungah piaknopna thu teltakin ah hong gen hi. Tua ahih manin eite in bang hun ciangin thu kimang zo i hi hiam cih leh, i itte thu kimang zo hi. I itte thu i man ciangin lungnopna om hi. Topa Jesu in ah a Pa Pasian it ahih manin a Pa i thupiak khempeuh hoihtakin ah mang zo in ah, ka Pa i thupiakte ka zuih mah bang kei kong thupiakte zong hong zui un, ci-in ah eite hong zawn hi. Ka Pa in kei hong it bang ken zong note kong it hi, ci-in ah itna tawh amah i it kik zong zawn hi. Tua ahih manin itna le thu kimanna hih ngel pen kikhen thei lo hi. Ahi zongin ah leitungah khat veivei ciangin kuate thu mang i hi hiam ci i et ciangin ah, i kihtakte, i laute thu zong kimang thei kha mawk hi. Ahi zong tua bang hun ciangin ah lungnopna om lo in ah lungkhamna kibehlap hi. Nidang lai-in, lawki hun lai-in ah dawi le kau pen kikihta mahmah, kilau mahmah ahih manin dawi thoh in ah dawi biakna kibawl a, dawite i hehsak khak ding kilau hi. Tua ahih manin ah pawlkhatte in ah dawi thoh in ah lau mahmah hi. Tua pen dawi a lungkimsak nop man, a kihtak man, a lau manin ah dawi a thoih ahi hi. Ahi zongin ah tu-in ah Pasian i biakna in ah i kihtak man hi lo a, i lau man hi lo a, i it man a a kibia hi in ah, eite thupha hong pia in ah it in, tua i biak ciangin tua lungnopna pen ei sungah hong tungin nopsakna i ngah hi. Tua ahih manin ah tuni, tu hun laitak i nuntakna zongah kua thu mang ding i hi hiam, i khensat ding kisam hi. I kihtak, i lau, ei hong bawlsia, ei hong sumsakte thu mang ding maw, ei hong it, ei a dinga phattuamna hong pia dingte a ding thu mang zaw ding? Dawimangpa i cih tu laitakin ah leitungah zong i Kawlgam mahmah zong en lehang, pawlkhatte in ah hih amaute a that, eite hong bawlsia, mipite a dia siatna hong pia hi, galkapte thu mang in ah CDM zong lut ngam loin a om tampi om hi. Ahi zong khat veivei ciangin ah CDM a lut nop hangin zong ama nasepna tawh kisai in ah vai tuamtuam tawh a lut thei lo zong om takpi hi. Ahi zong a pawlkhatte in ah galkapte a kihtak manin ah, a lau manin ah a thu mang hi. Ahi zongin ah tua banga ahite in ah a lung a nuam ding hiam? Nuam lo ding hi. Bang hang? Dawi tawh i kipawl leh ni khat ni ciang dawite in ah ei hong ne ding cih pen thei hi. Tua ahih manin khangluite in ah mihaute nangawn zong pheisam hi, a siam cih zong om ngei in ah, pheisam in a siam ciangin ah ne kik veve hi ci hi. Tua ahih manin hih migilo, dawi gilote i kihtakna, i lau manin ah amau tawh i kipawl ciangin ah lungnopna om loin supna tampi hong piang ding hi. Ahi zongin ah ei hong it, ei teng tankhia, ei a dinga phattuamna hong pia hi Topa Jesu thu mang lehang, tua hileh tua sungah lungnopna om ding hi. Tua pen lungnop kicinna vantungah om ding hi. Leitungah zong en leuleu ni. Ei hong it taktak hi ci i theih i nu i pate, eite a dinga phattuamna hong pia i kumpite ahi zongin, eite a dinga khantoh nadinga na hong sepsak, itna tawh, veina tawh, deihsakna tawh na hong sepsakte, eite hong it takpite it in, amau thu mang lehang, amau tawh kipawlkhawm lehang, tua hileh tuate sungah lungnop kicinna om hi. Tua pen leitung hi pan hi. Vantung a dingin zong tua bangmah in ah, eite hong it, eite a dinga a sisan hong piakhia Topa Jesu i deihnate zui lehang, ama i thukhamte zui lehang, itna tawh zui lehang, tua sungah lungnop kicinna om a, i leitung mahmah thuman thutak tawh i om khit ciangin vantung gamah zong lungnop kicinna ngah ding hi hang. Tua ahih manin ah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni hih Lai Siangtho i sim kawmin kei pen koi munah pa ka hi hiam? Kawlgam a dingin ah ka leitung nuntak nadingin zong ka kihtak ka laute, kei hong bawlsiate a pawlpih ka hiam? Kei a ding phattuamna hong pia takpi dingte a pawlpih ka hiam ci-in ah kingaihsun ni. I kha nuntak nadingin zong kha nuntakna ka ngah theih nadingin lam hoih hong lakte a zui ka hi zaw hiam? Ka kihtak ka lau hong ka nuntakna hong susia thei, tawmvei sung nopsakna hong pia ding dawi ngilo zetna sungah ka om kha hiam cih phawk in ah, eite in ah leitungah zong nuntakna hong pia ding, itna hong pia ding le tawntung nuntakna hong pia ding, kha nuntakna ding zong ngaihsun in ah tuate a zui theite i hih zawh nang hanciam ni. Hih Pa Pasian in ah ka thupiakte na zuih uh leh nopsa ding, kei nong it uh leh ka thukhamte zui ding ci-in ah ki-itna pen thumanna tawh kigenteh hi. Tua ahih manin ah tuni in ah ei Pasian a itte in ah Pasian thu i man zawh nang hanciam ni. Tua bang a i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.